23 ar siúl an tachtainsa. Imeachta agraíonn conar na Gaeilge gach bliain chun pobal Gaeilge ar fud an domhain a chuairt le chéile. So bhí cuara 23 againn ar an deich bliain as chéile curaid tús leis in 2013 agus bhí agsúlach daoine páirte acu i mbliana bhí daoine an againn ó Gaeilge ó Shaorchanal Belfairste a ad leis an na hÉalainn go dtí LA Toronto Copenhagen. So is rud iontach éile feicil cé chomh fada agus ar heistil an chóir Gaeilge. Chlach Scoil Naisiúnta Cheathrú Thaidhg páirt i mbliana, leis céilíocht, cluichí agus craic. Cúr fiche ceathrann á con le daoine ar an idirlíne ar feadh trí lá bíon daoine a dhéanamh agus bíon muid a suga cluichí agus thug an gatainna le chéile ar scoil agus bíon muid leis scéalta gan an ináint agus bíon muid dhéan a tráin a gceist agus cúpla cluichí ithe hána. Bíon muid a suga cluichí agus tagam a chairde a suga lom. Bhí cluiche cuairtí speisialta acu chomh maith? Tá cuairtí sna sásta agus cai tú faoi clán mar hanpla má chairde má tá gorda dreachar beig caithí agus tá na chud sin agamsa bé an clán ar fád a áil leis an drifú mhór an drifú ar beig an dreachar mór agus an dreachar beig. Well, tá muid ag glacadh an páirte an córa se le rinn fad a blianta agus sin go se an tácht ar fad ruin mar ceantar an iarrthúlta gaeltachta go bhfuil ceangal againn le pobal Gaeilge ar fud an domhain le bheith físeanach.